Hairang Lairang Channel na mayamgidamakta pujarakliba Phungawari Sana Thaba. Thaina mamangaida leibak amada ningthau ama palami. Ningthau asina nongmada huranba ama phaduna bichar tawbada huranbasi magi maralgi damakta miyam mamangda puthoklaga phasi tawduna hatpa tari. Phasi tawgadaba numitumakni leibak chonna miyam tille phasi sagai sare phasi tawnanaba pungpham ngaiduna leire. Pungpham ngaihakta ngairabada ningthauna huranbaduda hanglai. Hai huranba, nangna tawkhiba naralgidamakta sibagi dandi phanggadaba ngaihakta mangaire khanglabra. Huranbana iningthau nanai ai khangjai. Ningthauna adudi siramdaida nangna hainingba kari kari lei kharadangdi hairamudana. Nangi nupi angangdana kari kari pau cheningba aikhoida tamu haibige. Asumna ningthauna hairaklabada huranbana kumlai. Iningthau nanai ai kari thoidokpa hainingai leijade. Adubu nanai aina ningjarakpa amakhaktangdi thungba ngamlamdana punsi lomkhiba tare khallubada thamoi asi kairi. Karinina hayu tasi ningthauna hanglai. Asini iningthau huranbana makha tarai. Leibaki phananaba iningthaugisu yaiphananaba nanai aina sana thagi haina khanjarakpa kuirabani. Sanabu thaduna haurabadi leibaki awat apa haibaduma sunglai leiraroi. Adubu onthokpani nanai aidi sibana hankiba tare. Ningam haudeda. Asumna huranbana nungaitaba ningamdabagi matau utsinai. Ningthauna hairai madu oiba yaba wa nateda. Karigi oidadage iningthau huranbana kumlai. Huranbana kumlai nanai ai sana chara karamna thagadage haiba khangjai. Aduda nanai aigi phasigi matamna naksilakpa sida ningthau aduna adugi oirabadi kariyamata chingnaruganu aina matam yaithokpigani. Karamna thagadoribano haibadu matang samlapna amukta hayu. Huranbana sum tawbani iningthau. Iningthaugi sana konungda hek leiriba sana makhai puthoklaga leibakta phumjinduna thagadabani. Tawbadadi thagadoriba mi adu mapunsigi migi mapot machai amukta huralaktaba oigadabani. Aduna iningthauna sana konungi angam athau minai misal mari mata mayamdagi amukta huralaktriba amatang khanbiraga tharabadi sana pambi hauduna mahai charong chumna panganido. Huranbagi wasi ningthauna thajaraduna sana pambi thananaba mapunsida migi mapot amukta huralaktriba nupa ama khanba haurakli. Ahanbada magi darbarda yauba mana khwaidagi hena mabukchel sengi haina khanjaba phamnaiba amada sana thananaba yathang pire. Phamnaibadu pakhatle. Iningthau ibungo nanaibu ngakpiyu. Mamangaida nanai aina aikhoigi khunda leiba yumthangnaba amagi machanupigi ngakta siba sanagi likpareng ama pamankhraduna huralui. Mathangda ningthauna mana khwaidagi hena thajaba bar mantri aduda amuk hairakle. Bor mantri adusu yadre. Iningthau nanai aigi itik oiba thabak natjade. Aisu iningthaugi pukai langaidagi aigi lenaigi oinanaba sel thum khara kharadi adum maraujai. Asumna ningthauna magi masel mabai mari mata phamnaiba achanba manai sing kaushinduna sana thabagi thabak sinai. Adubu mapunsida migi potsak hurandaba amata yauramdaba maramna makhoi kana amatana thabak asi
ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯁꯅꯥ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯥꯕꯤꯔꯣ ꯁꯅꯥꯁꯤ꯫" ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯩ꯫ "ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯥꯒꯗꯒꯦ? ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯀꯩ ꯂꯟꯒꯩꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯅꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ꯫" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯕꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯛꯇꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯊꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯩ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ, ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯅꯥ ꯊꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯥꯁꯤ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫" ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, "ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ?" ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ, "ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ, ꯃꯥꯜꯒ ꯀꯣꯟꯅꯅ ꯐꯥꯕꯒꯤ꯫" ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, "ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ? ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯤ ꯏꯊꯟꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨꯅ ꯃꯥꯜꯒ ꯀꯣꯟꯅꯅ ꯐꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯅ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯐꯥꯁꯤ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯥꯁꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯐꯥꯁꯤ ꯁꯒꯥꯏ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯀꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯔꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯨ ꯐꯥꯁꯤ ꯇꯧꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯃꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯙꯤ ꯃꯔꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯩꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯁꯤꯔꯒꯗꯕꯗꯒꯤ ꯀꯟꯖꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯃꯕꯨꯙꯤ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯑꯃꯈꯛꯇꯗ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯇꯥꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯀꯟꯖꯕ ꯉꯝꯈꯤ꯫ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯜꯂꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫